الحمد لله الحي القيوم. Ша дийна а, ша даима а хилла волчу Далла хастам бу. الذي لا يزول, ша даим хир волуш, ша дӀавер воцуш, ша даим хир волуш волу Далла хастам бу. И Дела ша массо а хӀуманал хьалхара ву иза, цул хьалхара хӀума дан а дац. Массо а хӀуманал тӀаьхьа ву иза, цул тӀаьхьа хӀума а дан а дац. Массо а хӀуманал лекха а ву и Дела. Оцу Далла хастам бо вай. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларна, шеца кхин накъост воцуш, веза стигалахь ву и Дела. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ас тоьшалла до Делан лай Мухьаммад Делан элча хиларца, Делан пайхамар хиларца. Делера салам-маршалла хуьйла цунна а, цуьнан доьзалшна а, цуьнан асхьабашна а, цуьнан суннатана тӀехь мел богӀуш болчарна а къематде кхаччалц. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Шена чохь Къуръан доссийна хилла болу и мархий бутт нахана нийсо ю иза, билгалонаш ю, бакъонний, харцонний юкъакъастар ду. Оцу мархий батта чохь. Оцу мархий батте ваьллачо и мархий бутт кхобийла. И марха кхабар а, цуьнца а дуккха а диканаш ду. Оцу марха кхабарца уггар хьалха шен дегӀ цӀандар ду. Шен дегӀ цӀандар ду, и марха а дарба ду, оцу адамаца йолуш йолу кураллий, оцу адамаца йолуш йолу дозаллий дӀадоккху оцу мархано. Куралла, дозалла, тӀаккха Ӏеса хӀума, массо а хӀума дӀадоккху оцу мархано. Уггар хьалха и марха, шен дегӀ, шен са цӀандеш ду иза, ийман тудеш оцу дегӀа, оцу са. Дала Къуръан чохь боху: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ша тилларг боху, тилла, хьераваьлла, галваьлла, дуьне лахаррий, дуьненан тӀаьхьаваьлла леларрий бен, кхин хӀума дан а доцуш, и дуьне хьалха а даьккхина, и дуьне харжа а хаьржина, и дуьне тола а дина эхартал дуьне тола а дина. Оцу дуьнено галваьккхина, оцу дуьненан тӀаьхьа а ваьлла, и дуьне лоьхуш дуй, и дуьне лахаррий бен, оцу дуьненан хӀума бен кхин хӀума а дагахь а доцуш, хьераваьлла, галваьлла волу стаг боху. فإن الجحيم هي المأوى. Цуьнан верза меттиг жоьжахати ю боху. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. ТӀаккха цунна бӀостанехьа верг муьлха ву? И дуьне баш чӀогӀа тӀаьхьаваьлла, и дуьне лехар а доцуш, ша Далла дуьхьал кхета везаш вуй хууш, ша Далла дуьхьал хӀотта везаш вуй хууш, шен дегӀан дезаш долчу хӀуманах, шен дегӀо омра деш долу хӀума, вон хӀума ду-кх дегӀо омра деш долу хӀума. Оцу шен дегӀо омра деш долу вон хӀуманах шен дегӀ юха а тоьхна, ша Далла дуьхьал кхетар вуй хууш, цунна дуьхьал кхетаре сатуьйсуш волчун меттиг, цуьнан меттиг, цуьнан верза меттиг ялсамани ю боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха и марха кхобуш волчо и шен дегӀ ду-кх цо цӀандеш. И чӀогӀа и дуьне лехаррий, дуьне ма, Дала яздинарг хьадогӀур ду, дуьненан шен барамехьа, шен тоьхна барам бу лаха дезачо. ТӀаккха и дуьне лехар дукха чӀогӀа тӀаьхьаваьлла, и дуьне лехар а доцуш, тӀаккха ма ша шега Дала кхаба аьлла долу и марха а кхобуш, оцу мархица санна эхартан, эхарт ойла а еш, эхартан Ӏамал а еш, оцу шен Далла дуьхьал кхетарна кечам а беш, марха кхобуш волчо и шен дегӀ уггар хьалха шен дегӀ бу цӀанбеш. Марха кхобуш волчо оцу шен дегӀа чугӀа дуй, и хьалаьцна, и шен дегӀа чугӀа хӀинца цхьа цхьа хьайба дӀатесна, дӀадуьгуш хилчи, чух тесна дуьгуш хилчи, и хьайба, и чух тесчо шена луучу агӀор хьовза а деш, шена луучу метте дӀадуьгуш ду и хьайба. Хьайба бежан делахь, я говр елахь, я кхин хӀума делахь, муьлххара хьайба ду. ТӀаккха и марха кхобуш волчо шен дегӀ, оцу шен дегӀан чух тесна, шена луучу агӀор дӀахьовзадо оцу марха кхобуш волчо. Луучу агӀор бохург нийса новкъа тӀедоккху цо и шен дегӀ. Оцу мархано шайтӀан лела меттигаш яцара, уьш дӀаюху. ШайтӀана ницкъ бо хьан пхенашкахула лела, хьан цӀий чухула лела, хьан дег чу дуй ваш тасса, хьан хьекъал чу ваш тисса, хьуна Делан новкъа тӀера дуй хьо дӀаваккха агӀо лело, хьо Делан некъах галваккха, хьо Далла тӀебоьдуш болу некъ дуй хьоьга ца лелабайта, шайтӀано беш некъ бу адаман дуьхьал, хӀунда аьлча оцу шайтӀано биъна дуй бу, оцу шайтӀано йина чӀагӀо ю, оцу шайтӀан Ӏалашо ю и адам галдаккхар Далла тӀебоьдуш болчу некъах. Цундела и шен Ӏалашо хиларе терра, оцу шайтӀано массо а оцу адам цӀий чухула, адам оцу пхьенаш чухула, адам дегӀа чухула, хьекъал чухула, массо а агӀо и ваш тисса шайтӀан ницкъ бу, делахь марха кхобуш волчо и шайтӀан лелаш долу, шайтӀан некъаш дӀадуху цо. ШайтӀан некъаш цо дӀадуьхчи, шайтӀан оцу адаман тӀехьа бан болх хала хуьлу. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم». ТӀаккха цӀий чухула шайтӀа муха лелар ду аьлчи, пайхамар ма боху, Делан салам хуьлда цунна, шайтӀа Адам дери цӀий лелачу меттехула лела и шайтӀа, ницкъ бу цуьнан. ТӀаккха марха кхобуш волчо и шайтӀа лелаш долу некъаш дӀадуху цо, меттиг бац цунна, шайтӀан марха кхобуш волчунна тӀехь ницкъ бац цунна и галваккха. ТӀаккха шайтӀанна, тӀаккха оцу цӀий лелачу меттехула и шайтӀа лелаш хилчи, оцу цӀий чудоьдучу меттигаш цигаш чудала, оцу дага тӀебоьдуш болу некъ бацара, иза уже дӀабуькъина бу оцу шайтӀан. ДӀакъевлина бу и некъ, цига оцу дага тӀе некъ бац оцу шайтӀан. Вуьшта и шайтӀанаш дӀадихкина а ма ду, мархи баттахь дӀадихкина а ду и шайтӀанаш. Оцу шайтӀан некъ, оцу шайтӀан Ӏалашо, хьалха ма-аллара, Делан дашехь Дала боху: «قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين». Хьан возаллех дуй бо ша, ша уьш дилаза Ӏийр дац. «إلا عبادك منهم المخلصين». ЦӀена хила болу хьан лайш боцурш. ХӀинца адамо дуй биъча, адамо ша дийр ду аьлчи, адамо ша деш ду. Адамо ша цхьа хӀума дийр ду аьлла дуй биъча, хӀетте-ветте адамо деш ду иза. Адамо цхьа хӀума дийр дац аьлла дош делчи, и хӀума деш дац. И дийр ма дац ша аьлла дуй биъча, хӀетте-ветте адамо и хӀума деш дац. А шайтӀано дуй биънарх, къала, оцу шайтӀано элира боху, иблис ду, шайтӀа бохург, уггар хьалха коьртара коьрта иблис ду, цуьнан эскарш ду, цуьнан бӀо бу. Оцу иблисо: «فبعزتك», ша хьан возаллех дуй бу, аьлла, оцу иблисо биъна дуй бу. Ша хьан возаллех дуй ма бу. ХӀун аьлла биъна цо дуй? «لأغوينهم أجمعين». И берриге, и Адам бераш, дерриге уьш тилоза Ӏийр ма дац ша, уьш галдахаза Ӏийр ма дац ша, аьлла, оцу иблисо чӀагӀо йина, дуй бу уьш, Делах дуй бу уьш. ХӀинца дуй бан аьлла дош далар вай дийци, дош далар, дуй бан аьлла, кхин а дуйнаш юккъехь Делах дуй бан аьлла. Ша хьан возаллех дуй ма бо хьуна аьлла, мел чӀогӀа йинера цо и чӀагӀо, ша и Адам бераш тилоза Ӏийр дац хьуна аьлла, чӀогӀа дуй биъна оцу иблисо. «إلا عبادك منهم المخلصين». ЦӀена хила болу хьан лайш боцурш. ЦӀена Делан дуьхьа лелаш верг, цунна дан хӀума дац шен аьлла, оцу хенахь оцу иблисо ша мукъалло дина. ХӀун аьлла дина? ЦӀена хила болу хьан лайш боцурш ша важа берш берриге тилор ма бу аьлла. Уьш тило ницкъ бац хьуна. ТӀаккха марха кхобуш верг цӀена Делан дуьхьа кхобуш ду цо иза. ЦӀена Делан дуьхьа маца до иза, Дала тӀедожийна дуй хууш, фарз дина дуй хууш, Дала и кхаьбча шена ял лур юй хууш. Ца кхаьбча, Делан оьгӀазло хир юй хууш, Делан дуьхьа кхобуш ду оцу марха кхобуш волчо и марха. ТӀаккха марха кхобуш верг цӀена Делан дуьхьа ду. ТӀаккха И марха кхабар цӀена Делан дуьхьа ду, тӀаккха Делан дуьхьа долчу хӀуманна иблисо шен ницкъ бац аьлла-кх, шен цунна дан хӀума дац Делан дуьхьа, Делан дуьхьа цӀена волчунна шен дан хӀума дац аьлла. Марха кхабаро оцу мархано дог а цӀандо дуьненан балхашех. Оцу марха кхабаро гӀо до Дела хьахор тӀехь, ойла яр тӀехь. ТӀаккха إذا امتلأت المعدة خمدت الفكرة. Хьалха цхьа наха олуш хилла, нехан кица ду-кх и, масал ду-кх и, эр ду-кх вай. Хьан гай дуьжчи, хьан ойла яр дӀадолу, олуш хилла хьалха наха. Пайхамар элира аьлла, пайхамар дешнаш ду, Делан салам хуьлда цунна: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطن. Адамо юзуш йолу цхьа юзуш йолу хӀума дуй, гали хуьлу иза, я яй хуьлу иза, я цхьа тӀорказ хуьлу иза, я муьлххара юзуш йолу хӀума, оцу юзучу хӀуманеха адам гайнал вон хӀума яа яц аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Юзуш йолчу хӀуманеха, яй бузуш белахь а, я ведар дузуш делахь а, гали дузуш делахь а, я муьлххара цхьа хӀуъа цхьа юзуш йолу хӀумаш, йожа йолу хӀумаш, егги кхин ала хӀума дац, делахь и адам гай дуй, цул юьзначул тӀаьхьа, оцу гайнал дуьзначул тӀаьхьа цул вон хӀума яа яц аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. Юзуш йолчу хӀуманех оцу адам гайнал вон хӀума, цул сий доцуш хӀума яа яц аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Нагахь санна адам адаман тоьуш ду хьуна, цо хӀума яара, шен букъ хӀума юучу, хӀума ца йиъчи, адам сеттан ма хуьлий, и шен букъ дӀанисбаллал цо хӀума йиъча тоьуш ду хьуна аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Нагахь санна кхин и ца йиъча ца ахь, и кхин алсам цунна яа лаахь, шен кийранах, шен гайх кхо дакъа дойла цо аьлла, элира. Цхьа дакъа юучунний, цхьа дакъа юу молчунний, цхьа дакъа садаӀий дойла цо шен кийранах аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иштта марха кхобуш волу, марха кхабаро и шен дегӀ оцу де цо юучу хӀуманах духа тоьхначул тӀаьхьа, цунна Дела хьахо атта хуьлу цунна, Дела дагаваийта атта хуьлу цунна. Охьа а хиъна цо: «Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, субханаллах, субханаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар». Цо бахахь а йоккха ял ю цунна. Ахь марха кхобуш верг хабар дийца, кӀезиг хабар дийца лууш хуьлу. Делахь цо иза ла илаха иллаллах матта ца баьхча а, цо Дала кхоьллина долчу хӀуманийн ойла а еш: «Алхьамдулиллах, Дала кхоьллина ду хӀара. Алхьамдулиллах, хӀокху диканехь Дала латтош ду. ХӀара Ӏалам Дала кхоьллина, хӀара Ӏалам Дала кхобуш ду. ХӀара буьйса тӀейоуьйтуш ю, буьйса Дала тӀейоуьйтуш ю, тӀедоуьйтуш долу де Дала тӀедоуьйтуш ду. Малх Дала хьакхоьтуьйтуш бу, бутт Дала хьакхоьтуьйтуш бу, хиш Дала лоьлуьйтуш ду, дитташ Дала хьаладовлийта, догӀа Дала доуьйтуш ду», бохуша, оцу хӀуманна ойла еш Ӏар иза Ӏибадат ду. Дела хьахавар, маттаца Дела хьахавар Ӏибадат ду, оцу Дала Делан Ӏалам ойла яр, Делан ойла яр, Дала кхоьллинчу хӀуманийн ойла яр, иза Ӏибадат ду. Марха иза Ӏибадат ду, оцу марха кхабарца и марха кхобуш волу Делан лай Далла герга хуьлу. Мича хӀуманца герга хуьлу иза? بترك محبوباته, шен дегӀан дезаш долу хӀума дитина цо, من طعام, юуш йолу хӀума, хӀума юуш вац и дийнахь марха кхобуш верг. Хи ца молу цо, тӀаккха зударшна герга ца хуьлу иза, тӀаккха шен Ӏибадат Делан дуьхьа ду цунна. Дела шена везар бахьана долуш, Делан къинхетаме сатуьйсуш ву иза марха кхобуш верг. Делан оьгӀазлонах ларлуш ву иза, шен дегӀан дезаш долу хӀуманах юха а ваьлла. Иштта оцу марха кхабаро Далла герга во. И марха кхабар Делах кхерар бахьана а ду иза. И оцу марха кхобуш волчо Дала тӀедехкина хилла долу омранаш кхочушдо цо, Дала тӀедехкина хилла долу омранаш. Дала де аьлла долу парз ламазаш, Дала закат даккхар, сагӀа даккхар, шен марха кхабар, хьаьжцӀа вахар, хьарам де аьлла, хьарам дина долчу хӀуманах ларло иза. И марха кхабарра Делах кхерарра бахьана ду иза. Делах кхоьруш волчо бен марха кхобур дац. Оцу марха кхабаро Делах кхерар тӀе а дахь, Делах кхерарехь сов воккху марха кхобуш верг. Дала Къуръан чохь ма боху: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀай иман диллина хилла болу нах боху, хӀай бусулба нах, шуна Дала марха кхабар тӀедиллина шуна. Шул хьалхарчарна тӀедилларе терра, и марха кхаьбначул тӀаьхьа шу Делах кхоьруш хир долуш, шу Делах кхоьруш хилийтархьама тӀедиллина ду шуна и марха кхабар боху. ТӀаккха цундела и марха кхобуш верг Делах кхерар сов долу цуьнан, Делах кхерарехьа нисло иза, чӀагӀло иза Делах кхерарехьа. «كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون». Иштта Дала шен аяташ билгалдо хьуна боху нахана, и нах хир а болуш, Делах кхоьрур болуш. И марха кхабар Делах кхерар тӀедалош ду, иза Делах кхерарехьа сов воккхуш ду и марха кхабар. Пайхамара дийцина аьлла, Абу ХӀурайрата дийцира, Дела реза хуьлда цунна. Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлда цунна, пайхамара элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «من لم يدع قول الزور والعمل به، فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Нагахь санна оцу марха кхобуш волчо, цо харц дош олуш делахь, я харц тоьшалла деш делахь, я харцо цо юьйцуш елахь, я харцонца и лелаш иза велахь, Далла оьшуш дац хьуна. Цо хӀума ца яарий, цо хӀума ца маларий, Далла оьшуш дац хьуна, боху пайхамара, Делан салам хуьлда цунна. Оцу марха кхабар Ӏалашо хӀун ю? Уггар хьалха шен маттахула, шен меженашца Дела реза воцуш долу дош ца далийтар а, Дела реза воцуш йолу и вон Ӏамал ца яр а уггар хьалха йолу Ӏалашо и ю оцу марха кхобуш волчун. Оцу мархано шен дегӀ Ӏамадо цо, шен дегӀ карадерзадо цо, шен дегӀ кхиадо цо цӀена хилар тӀехь. ЦӀена Делан дуьхьа хилар тӀехь кхиош ду марха кхобуш волчо шен дегӀ. ХӀунда аьлча и марха кхобуш верг, цо шен чохь хуьлу иза, шен чохь волчу хенахь, цхьанний гуш воцучу хенахь, я ша цхьаъ волчу хенахь, цунна яа а ду, мала а ду, массо а хӀума а ду, делахь, ша цхьаъ волчу хенахь, яа а ца юу цо, мала а ца молу цо, хӀунда аьлча и цӀена Делан дуьхьа кхобуш ву иза. ЦӀена Делан дуьхьа долчу хӀуманна тӀехь и шен дегӀ кхиош ву, кхиадо оцу мархано. Марха кхабаро оцу мархано кӀеда-мерза хила Ӏамадо шен дегӀ. КӀеда-мерза хила Ӏамо, тӀаккха оьгӀазло, оьгӀаз ца эгӀа Ӏамо, оьгӀазло хьулъя Ӏамо. Дала Къуръан чохь боху: «والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين». كاظمين الغيظ, оьгӀазлонаш хьулъеш берш бу уьш. ОьгӀаз, шаьш оьгӀаз дахча, шайна цхьа халахетар хилча, и оьгӀазло гучу ца йоккху цара, и халахетар гучу ца доккху цара, и оьгӀазло шайн кийрахь и хьулйой, и дӀа а йоккхий, и оцу оьгӀазлонах шайн дегӀ цӀандо цара. Иштта мархано шен дегӀ кхиадо оьгӀаз ца эгӀа, кӀеда-мерза хила, вон хӀума ца лелада. Пайхамара аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «والصوم جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم». Марха пардо ду боху. Юккъе лоцуш йолу цхьа пардо ду боху марха. Оцу марха, и пардо хьанна ду аьлча, уггар хьалха оцу Делан лайний, оцу Делан лайно еш йолу вон Ӏамалний юккъе хӀуттуш ду иза. Нагахь санна и марха кхобуш волчунна вон хӀума дан дагадеъча, оцу мархано юхавоккху, хӀунда аьлча мархано, иза и марха цӀена долу дела, оцу мархано и вон хӀума ца дойту цуьнга. ШолгӀа, и марха кхобуш верг жоьжахатиний, оцу марха кхобуш волчунний юккъехь пардо до и марха. Нагахь санна чух цхьамма марха кхобуш делахь, цо Ӏеса хӀума ма дойла, цо вон хӀума шен ма дойла цо, шен матта йолу вон дош ма долийтийла цо. Нагахь санна цхьамма шеца дов хьахьехадахь, хьакхайкхадахь, я шеца дуй тӀом кхайкхабахь, я дов кхайкхадахь, цо олийла, со марха долуш ву, олийла цо. Шозза а олийла, аьлла, масийтта дуккха а хьадисашкахь даьхкина пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И оцу мархано бусалба нах цхьаъ хилар гойту. И мархий бутт тӀебеанчу хенахь, шаӀбан бутт дӀа а баьлла, и мархий бутт тӀебеача, оцу мархий баттахь массо а бусалба стаг марха кхобуш хуьлу. Массо а бусалба стаг оцу мархий баттахь и марха кхобуш хуьлу, оцу мархий баттахь терахьнаш деш а хуьлу, тӀаккха бусалба нах мел болчу меттехь. Бусалба нахана чӀогӀа хаза бутт хир бу иза, чӀогӀа атта бутт хир бу иза. Мунепакъ нахана цул хала бутт, керста нахана цул хала бутт хир а бац. Мунепакъ нахана къаьсттина оцу мархий баттал хала бутт хир бац. Бусалба нахана цул цӀена бутт хир бац. Мунепакъ стаг и мархий бутт тӀебеача, и марха ца кхаба бахьанаш лоьхур ду цо, цамгарш юьйцур ю цо, ва халонаш юьйцур ю цо, и мархий бутт ца кхабий иза, я кхаба цӀена а кхобур дац цо. Иштта и мархий бутт бусалба нах цхьаъ хилар гойтуш, бусалба нах цхьаьна хилар гойтуш, бусалба нах цхьаьна хилча, Делан дош, Делан дин цхьаъ хилар гойтуш ду и мархий бутт. И мархий бутт тӀебеача бусалба нах Далла шукур деш бу, хӀунда аьлча оцу мархий баттахь йина йолу Ӏамал кхечу баттанашкахь йинчул алсам ю, кхечу баттанахь, кхечу деношкахь йинчул а алсам ю. Оцу мархий баттахь бусалба наха Далла шукур до, Далла хастам бо. АлхьамдулиллахӀ, кхиболчу баттанашкахь шаьш бойту хьайба лелаш, дуьненан тӀаьхьа бовлла, эхарт дицдина лелачу хенахь, и мархий бутт тӀебеача бусалба нахана Дела дагавогӀу. Бусалба нахана Далла хьастабалар дагадогӀу. Бусалба нахана Дала шайна дина хилла долу диканаш дагадогӀу. Дала шайна дина хилла долу диканаш дага а даьхкина, оцу диканашна юха а хам бан буьйлало бусалба нах. Ша дина хилла долчу диканашна аша хам бахь, кхин а ша диканаш дийр ду шуна аьлла, Делан дош ду Къуръан чохь. И мархий бутт шахӀру сабри, собаре бутт бу и, собаре хила Ӏамаво марха кхобуш верг оцу мархий баттахь. Оцу мархано собаре хила Ӏамаво. Собаре, Дела реза волчу хӀуманна тӀехь собаре хила а Ӏамаво, Дела реза воцчу хӀуманах юхаваьлла, цунах собаре хила а Ӏамаво. Дела реза волчу хӀуманна тӀехь собаре хила Ӏамаво марха кхобуш волчо, и Дала шена тӀедиллина марха кхобуш юха шен хенан ламаз дан, шен хенан, тӀаккха рузба дан, шен хенан марха лаца, шен хенан марха даста, тӀаккха Ӏеса хӀуманах юхавала, Ӏеса хӀума ца деш, цунах собаре хила а Ӏамаво, Ӏеса хӀума Дала ца магийна ду, Далла ца дезаш ду, Дела оьгӀазвоьдуш ду аьлла, оцу мархано, оцу мархий батто собаре хила Ӏамаво, Дела реза волчу хӀуманна тӀехь саца а Ӏамадо цунна, Дела реза воцчу хӀуманах юхавала а Ӏамадо. И мархий бутт шахӀрул джуди вал карам, комаьршоний сий долуш, сий долу бутт бу и мархий бутт. Комаьрша бутт а бу и мархий бутт. Миска нах, къен нах, оцу нахана, дан хӀума доцучарна, меттачу нахана, царна а гӀо дан дагадоуьйту оцу мархий баттахь. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цул комаьрша стаг хилла вац. Ша комаьрша волчул а къаьсттина мархий баттахь ша кхечу баттанашкахь, кхечу деношкахь ша хиллачул а комаьрша вара пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делера салам-маршалла хуьлда, Делан элча хилла, аьлла Ибн Ӏаббаса дийцина, Дела реза хуьлда цунна. Ша أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, нахал чӀогӀа комаьршо вара иза, комаьрша вара иза. Оцу мархий баттахь ша вуьшта хиллачул кхин а чӀогӀа комаьршо вара иза. ХӀора буьйсанна Жабраил-малик дагӀара пайхамарна тӀе, Делан салам хуьлда цунна, оцу мархий баттахь. ХӀора буьйсанна Жабраил-малик дахара, цунна тӀе Къуръан достора, хьалха цунна тӀе доссийна долу Къуръан пайхамаре дешийтора Жабраил-малико. Ай, мархий бутт а комаьрша бутт бу иза. Зайд ибн Халид бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла. Пайхамар элира: «من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا». Тирмизис, Ахьмада а дийцина хӀара хьадис. Марха кхобуш волчуьнга, марха дастийтинчунна аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Цхьа бусулба стаг марха кхобуш велахь, оцу марха кхобуш волчуьнга, марха дастийтинчунна, оцу марха кхаьбначунна йолу ял а ю цунна, цунна йолах ял эша а ца оьшуш. Цхьамма бусулба стаг марха кхобу, кхечу бусулба стага ша волчу а кхойкху марха достийта цуьнга. И чу кхайкхина цуьнга марха дастийтинчунна, цунна йолу ял а ю, хӀокхуьнан ял оьшуш а яц. Цундела и мархий бутт комаьрша бутт бу иза. Къудси хьадисехь, къудси хьадис, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала боху бохуш дийцина долу хьадис ду иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла, Дала боху аьлла, веза хилла волчу Дала боху: «كل عمل ابن آدم له، إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». Оцу Адам кӀанта мел еш йолу дика Ӏамал цунна ю. Цунна ю. Адам кӀанта мел еш йолу дика Ӏамал цунна ю. Марха доцург, и марха шена ду боху Дала, ша цунна дуьхьал бекхам бийр бу. Важа йолу Ӏамална дуьхьал бекхам беш верг а Дела ву, велахь а, и мархин дозалла гойтуш, и марха къастийна Дала, веза сийлахь ву и Дела, оцу мархина ша бекхам бийр бу, аьлла. И мархий бутт бусулба нахана чӀогӀа, оцу баттахь чӀогӀа цхьа аьтто бу, Делан китаб тӀеберза, Делан жайни тӀеберза, Къуръанан тӀеберза аьтто бу оцу мархий баттахь. Къуръан деша аьтто бу оцу мархий баттахь. Къуръанан маьӀна деша аьтто бу, оцу Къуръанца санна дӀанисбала аьтто бу мархий баттахь. ПаргӀато ю царна. Шанс ю, э, ду, шанс ю оцу мархий баттахь. ХӀунда аьлча кхечу беттанашкахь Къуръан дешар кӀезиг хуьлу, Къуръан тӀехьовсар кӀезиг хуьлу, Дела дагавар кӀезиг хуьлу, мархий баттахь и Къуръан тӀеберза аьтто бу церан. Оцу мархий баттахь деш долу Ӏумрат хьаьж дар санна деза ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عمرة في رمضان تعدل حجة معي», رواه البخاري ومسلم. Мархий баттахь деш долу Ӏумрат шеца санна хьаьж дар санна ду аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ткъа мархий баттахь Ӏумрат дар хьаьж санна, хьаьж динчунна хаьа, хьаьж масийтта дийнахь деш ду, и хьаьж дар мел хала ду хаьа хьаьжцӀа ваханчунна. Делахь оцу мархий баттахь дина долу Ӏумрат шеца санна хьаьж дар санна деза ду аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И марха кхабарца шен дегӀ цӀандо. ЦӀанна дегӀ цӀанна йолуш йолу сов йолуш хӀума дӀайолу дегӀ цӀанна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, «صوموا تصحوا», аьлла, марха кхабалаш, могуш хир ду шу аьлла. ТӀаккха могушалла а толу и марха кхабарца. Марха кхобуш волчо лардан дезаш, марха кхабар гӀиллакхаш эр ду-кх вай, марха кхабар правилаш эр ду-кх вай, лардан дезаш, лело дезаш цхьа хӀуманаш ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, элира: «تسحروا فإن في السحور بركة». Ӏуьйкъана хӀума яалаш, Ӏуьйкъана хӀума яарх ца беркат ду шуна аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда. И Ӏуьйкъана бохуш дерг, и Ӏуьйкъа хан маца ю аьлча, хӀинца, Ӏуьйра ламаз хан 3 даьллачул тӀаьхьа иштта цхьа миноташ йоьлча хуьлуш ю. Оцу хенан и Ӏуьйкъа хан синбиргало яллалц эр ду-кх вай, синбиргало яллалц, и синбиргало яьллачул тӀаьхьа молла кхойкху, и молла кхайкхалц йолу хан Ӏуьйкъа хан ю. ТӀаккха тӀехь мел йиъ дика ду иза, делахь и Ӏуьйкъа хан буьйса юккъе яханчул тӀаьхьа иза Ӏуьйкъана, и синбиргало яллалц йолу хан ю аьлла. Буьйса юккъе яханчул тӀаьхьа, 12 даьллачул тӀаьхьа, я сахьт даьллачул тӀаьхьа, я 2 даьллачул тӀаьхьа, Я кхоъ даьллачул тӀаьхьа хӀума яар, кхин шега дукха ца яалахь, цкъа хин гӀурд бай, я цкъа кхаллий хӀума кхаллаш, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу Ӏуьйкъана кхоьллинчуьнца беркат ду шуна аьлла, и цхьа гӀурд бен бацахь, я цкъа кхоллаш ерг бен яцахь. ТӀаккха Ӏуьйкъана хьалагӀаьттичи, хӀума кхалларал совнаха, Дела дагавоуьйту цо, Делахьа гӀо цо. Дала Къуръан чохь ма боху: «والمستغفرين بالأسحار». Ӏуьйкъа хенашкахь Деле гечдар доьхуш берш бу уьш. Ӏуьйкъа хенахь Деле гечдар, бусалбанех сифаташ дуьйцучу меттехь, кхин ламаш деш берш бу уьш, сагӀанаш дохуш берш бу уьш, Делах кхоьруш, Делах кхерарехь совбовлуш берш бу уьш, тӀаккха шаьш бакълуьйш берш бу уьш, шаьш Делан къинхетаме сатуьйсуш берш бу уьш, шаьш Делан оьгӀазлонах ларлуш берш бу уьш, аьлла, иштта бусалбанех сифаташ дуьйцучу меттигахь аьлла, Ӏуьйра хенашкахь Деле шайна гечдар доьхуш берш бу уьш. Ӏуьйра хенахь Деле гечдар дехар. Ӏуьйра хан еза ю. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа Ӏуьйкъа ламазал, тахӀаджуд ламазал деза ламаз дац аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Нагахь санна ша и фарз дина ца фарз хиларна ца кхерахьара, иштта тӀе чӀогӀа чӀагӀдина, фарз-м дац и, дацахьа, фарз дӀадаьллачул тӀаьхьа цул деза ламаз дац. И Ӏуьйкъа хан хӀун хан ю аьлчи, вуьшта хенашкахьа, марха доцучу хенахьа, мархи бутт боцучу хенахьа, и Ӏуьйкъа хан Веза хилла волу Дела дуьненан тӀера стигала охьавогӀий. Дела-м даима а жоп луш ву, Дела-м даима а адамо дуьйцуш дерг а, адамо деш дерг а, адамо ден дерг а, массо а хӀума хууш ву адам. Дела-м, Веза хилла волу Дела, даима а Шега деха, Ас Ша лур ду шуна. Аша Ша доьхуш дерг аша а делаш бохуш ву Дела-м. Делахь и Ӏуьйкъа хан еза хилар гойтуш, Веза хилла волу Дела дуьненан тӀера стигала охьа а вогӀий, Соьга доьхуш верг мила ву, Ас лур ду, Соьга гечдар доьхуш верг мила ву, Ас гечдийр ду, Соьга орца дохуш верг мила ву, Со орцах вер ву, бохуш, иштта еза хан ю и Ӏуьйкъа хан. Цундела: «والمستغفرين بالأسحار», Ӏуьйкъа хенашкахь Деле гечдар доьхуш берш бу уьш. Деле гечдар дехар Далла дезаш хӀума ду иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бӀозза ша дийнахь Деле гечдар доьхуш ву аьлла. Пайхамар ша воллушехь, Делан салам хуьлда цунна, шена Дала гечдина, ша хьалха динчунна, тӀаьхьа динчунна, шена Дала гечдина воллушехь, ша даккхий къинош дарх, ша Дала ларвина маӀсум воллушехь, Веза хилла волчу Деле, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Деле шена дийнахь бӀозза гечдар доьхуш хилла. 70-за доьхуш хилла аьлла а ду: «أستغفر الله وأتوب إليه», аьлла. Иза Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, уммат да а ву иза, бусалба дин да а ву иза. Оцу Пайхамар хьагайтинарг ду бусалба дин, оцу Пайхамар хьааьлларг, цо диннарг. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шайга хьагайтина хӀума леладелаш, тӀеэцалаш, цо шайга юхадовла аьллачу хӀуманах юхадовлалаш аьлла, Къуръан чохь Дала бохуш ду. Цундела Ӏуьйкъа хенахь Деле гечдар доьхуш берш бу уьш. И Ӏуьйкъа хан беркате ю. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, Абу Дарда дийцинчу хьадисехь, Пайхамар шен гӀиллакхашех ду аьлла, элира Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, марха сихдастар. Сихдастар бохург бутт чу, малх чу ма-буьззинехь, малх чу ма-буьззинехь, и марха сихдастарий, тӀаккха Ӏуьйкъа хенахь и юуш ерг мелла а тӀехтаттарий, ламаз дечу хенахь аьрру куьйгана тӀе аьтту куьг дилларий. Иза пайхамарший сифаташех сифат ду аьлла, церан гӀиллакхашех гӀиллакх ду аьлла, элира Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха пайхамарш муьлш бу аьлча, уьш Делан дине кхойкхуш, Дала базбина хилла болу. Къуръан чохь Дала боху: «Оха элчанаш, пайхамарш бахкийтина, царех цхьаберш оха цӀе яьхна а бу, цхьаберш цӀе яхаза а бу», аьлла. И пайхамарш, уьш Делан дош лардеш, Делан дин лардеш, Делан дине кхойкхуш нах бу уьш, церан гӀиллакхашех гӀиллакх ду, пайхамарийн гӀиллакхех гӀиллакх ду, марха сихдастарий, тӀаккха марха лацар шен ницкъ ма-кхоччу тӀехтаттарий, церан гӀиллакхашех гӀиллакхаш ду аьлла, элира Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар аьлла, аьлла, Абу Зарр дийцина, Дела реза хуьлда цунна: «لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الإفطار». Шен уммат дикан тӀехь хир ду, диканехь хир ду шен уммат даима а, цара и марха дастар сиха деш мел ду. И малх чу ма буьззина, сиха цара марха достуш делахь а, цхьа сахьт даьлча, я бода къовла балча, я буьйса юккъе йолча, я тахана хӀума а даста а ца достуш, кхана кхин тӀекхобур ду бохучул а, и марха дастар цара сиха деш мел ду, шен уммат дикан тӀехь хир ду, аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И марха долчу дийнахь дукха доӀанаш дар, дукха Деле дехар, къаьсттина и марха достучу хенахь а Деле дехар, деха дехахь а, доца дехахь а, мелла а дехна а Деле доӀа дар. Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «ثلاث دعوات مستجابات». Кхаа доӀина Дала жоп луш ду, аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда. Кхаа доӀина Дала жоп луш ду. «دعوة الصائم», марха кхобуш волчун доӀина Дала жоп луш ву, жоп луш ду. Марха кхобуш волчо: «ХӀай Дела, суна лохьа, хӀай Дела, со ларвехьа, хӀай Дела, со могушалла лохьа, хӀай Дела, ийман лохьа, хӀай Дела, бусалба динехь сацар лохьа, хӀай Дела, тош Ӏазапах ларвехьа со, хӀай Дела, жоьжахатин Ӏазапах ларвехьа со, хӀай Дела, къематдийнан халонашех ларвехьа со», бохуш, и доӀанаш дар марха кхобуш волчо. Оцу марха кхобуш волчо деш долчу доӀина жоп луш ду. ШолгӀаниг: «ودعوة المظلوم», шена зулам динчу стеган доӀина жоп луш ду. Цундела вай пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «Цхьана а адаман зулам ма делахь, шена зулам динчунна доӀина Дала жоп ло хьуна, шена зулам динчу стеган доӀинах ларлолахь», аьлла пайхамар, Дела. Цхьанна а зулам ма делахь боху ду, ахь цхьанна зулам дахь, оцу зулам шена, ахь шена зулам динчо хьуна гӀонца доӀа дахь, я хьуна сардам цо кхайкхабахь, я хьо Дала хӀаллаквойла иза, Дала иштта, Дела оьгӀазло хуьлда цунна аьлла, гӀонца цо доӀа дахь, эццигахь цо дина долчу доӀина жоп луш ду хьуна, шена зулам динчу доӀинах, шена зулам динчу стеган доӀинах ларлолахь, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ткъа хӀокху хьадисехь а боху: «دعوة المظلوم», шена зулам динчу стеган доӀина Дала жоп луш ду. «ودعوة المسافر», новкъа ваьлла волчу стаган, новкъа ваьллачу стаган, цо и меттехь новкъахь доьхуш долчун Дала жоп луш ду. Мусафир, новкъахь волчу стаган Дала жоп далар бахьанаш: новкъа некъ хала болу дела, новкъахь халонаш йолу дела, новкъахь шен доьзалах, шен гергарчу нахах, шен цӀийнан охӀланах, шен махках а ваьлла, цхьана геран махкахь лелаш волчу стаг, цуьнан ойла Далла тӀе йирзина хуьлу дела, цуьнан са иштта сина, цуьнан са гатлуш хуьлу дела, и Далла хьаставелла хуьлу дела, и меттехь новкъа ваьлла волчу стагана, цо дина долчу доӀина жоп луш ду. Цундела бусалба нах цхьаъ новкъа волуш волчу хенахь, и новкъа ваьллачу стагана Дала доӀина жоп луш долу дела, новкъахь доӀа делахь аьлла, доӀийца весет до ас хьоьга, суна иштта хьайн доӀа дечу хенахь, доӀа юха лацалахь, иштта ас весет до хьоьга сайна доӀа дар аьлла, бусалба наха вовшийн доӀийца весеташ деш ду новкъа волуш волчуьнга. ТӀаккха марха дастар, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, сиха дасталаш, малх чу ма буьззина сиха а дасталаш, хурманца даст, нагахь санна хурма яцахь, хин къурд бай а дасталаш, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Марха дастинчул тӀаьхьа вай пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله». Хьагалла а дӀаели, тӀаккха хӀума йиъначул тӀаьхьа цӀий доладели, ялла а сеци, ялла а сеци аьлла, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, ялла а ю вайн аьлла. Иштта олуш хилла вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, марха дастинчул тӀаьхьа. Марха достучу хенахь, хьан рицкъан тӀехь, кхаба ас хӀара марха, хьан рицкъан тӀехь достуш а ду, хӀай Дела, хьуна хастам бу-кх аьлла, иштта марха дастар пайхамар суннатехь ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, элира, Джабир ибн Самра бохучо дийцина, Дела реза хилва цунна, пайхамар асхьаб ву иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «أتاني جبريل فقال: يا محمد، من أدرك أحد والديه فمات فدخل النار فأبعده الله، قل آمين». ТӀаккха Джабраил-малик да а деана, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Джабраил-малик деара шена тӀе. Пайхамара Джабраил-малик да а деана, шега элира: «ХӀай Мухьаммад», аьлла, элира шега, Делера салам хуьлда цунна. «من أدرك أحد والديه فمات فدخل النار فأبعده الله». Шен да-нана, да велахь, я нана елахь, и шиъ дийна а долуш, жоьжахати вахана волу стаг, цу шиннах цхьаъ дийна а долуш, и бохург ду, Далла Ӏибадат дарий, Дела цхьаъ варий, Делаца накъост ца варий, хьайн дений-нанний дика хиларий Дала тӀедиллина ду. ТӀаккха Далла Ӏибадат дар санна ду, Делаца накъост ма велахь, хьайн дений-нанний дика хилалахь, церан гӀуллакх делахь аьлла, я да ший а делахь, я шу шиннах цхьаъ делахь. ТӀаккха хӀокху хьадисо боху пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, элира аьлла. Джабраил-малик шена тӀе да а деана, шен да-нана, я цу шиннах цхьаъ дийна а долуш, жоьжахати вахана волу стаг, Дала иза кхин а шен къинхетамах генаваьккхина хьуна, амин ала аьлла, шега амин алийтар боху Джабраил-малик. Амин элира ша. Юха элира Джабраил-малико: «ХӀай Мухьаммад, من أدرك شهر رمضان فمات فلم يغفر له فأدخله النار فأبعده الله، قل آمين». Юха элира Джабраил-малико: «ХӀай Мухьаммад, мархий бутт тӀебеана болуш, оцу мархий баттахь Дала шена геч ца динчунна, Дала шена геч а ца дина, жоьжахати чу вахийтинарг, и жоьжахати чу вахийтина Дала, и шен къинхетамах генаваьккхина хьуна, иза кхин а къинхетамах генаваккха ахь», алий, доӀа дира ша, амин ала аьлла, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, амин олу. Джабраил-малик деш доӀа а долуш, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, амин олуш волуш. Иштта хӀокху мархий баттахь, тӀаккха бусалба стагана йоккха ял яккха, ялсамани яккха, Делан къинхетам сатийса, Делан оьгӀазлонах ларвала, йоккха, йоккха паргӀато ю хӀокху мархий баттахь. ТӀаккха хӀокху мархий баттахь Ӏеса а лелла, марха а ца кхобуш, ламаз а ца деш, со бусалба ву бохуш, Ӏеса а лелаш, Ӏеса мел йолчу меттигашкахула а лелаш, Ӏеса нахаца а лелаш, Ӏеса а ваьлла, велла оцу мархий баттахь велла волу стаг, я вала а ца леш, юха цул тӀаьхьа кхин марха а ца кхобуш велла волу стаг, и Дала жоьжахати чу а вохуьйтур ву, жоьжахати чухьа кхин а Делан къинхетамах гена а воккхур ву иза аьлла, гена а ваккха ахь аьлла, Джабраил-малик деш доӀа а хилла, тӀаккха пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, амин олуш хилла. И жоьжахати чу вахийтарий, оцу жоьжахати чохь кхин а и Делан къинхетамах гена ваккхарий бохург, иза шен доккха маьӀна долуш ду. Бусалба стаг ялсамани чу вахийтарий, юха ялсамани чохь бусалба стагана Дела реза хиларий бохучунна а доккха маьӀна ду. И луш долу Ӏазап, адамна луш долу Ӏазап оцу дегӀана а, сана а луш ду. Жоьжахати чохь, жоьжахати чу вахийтича, юха а Делан къинхетамах и гена ваьккхича, Делан оьгӀазло цунна хилча, жоьжахати чохь ву иза, юха кхин а Делан оьгӀазло хилар, иза а кхин а Делан оьгӀазло хиларра, жоьжахати чу вахаралла а доккха ду. ТӀаккха ялсамани чу бахийтина хилла болу бусалба наха, оцу ялсамани чохьа, ялсамани а доккха ниӀмат ду царна, кхин а Дела реза хилар цул доккха а ду. Дала Къуръан чохь ша ма боху: «ورضوان من الله أكبر». Бусалба нах ша ялсамани чу бохуьйтур бу. Уьш ялсамани чу баханчул тӀаьхьа ша царна реза а хир ву, ша реза хилар уьш ялсамани чохь хиларал кхин а доккха, кхин а лакхара а ду хьуна аьлла. Дала Къуръан чохь боху. Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь ду, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, элира аьлла: «أتاكم شهر، شهر رمضان، شهر مبارك». Шуьга мархий бутт беана аьлла, элира пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. Мархий бутт тӀебеана шуна, и мархий бутт беркате бутт бу аьлла, элира пайхамар. «فرض الله عليكم صيامه». Оцу Дала шуна тӀедожийна шуна, оцу мархий баттахь марханаш кхабар Дала тӀедожийна шуна. «تفتح فيه أبواب الجنة», ялсаманин неӀарш хьайоьллуш ю шуна оцу мархий баттахь. «وتغلق فيه أبواب الجحيم», жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю шуна оцу мархий баттахь. И Делан къинхетам хилар, Делан къинхетамца мархий баттахь ялсаманин неӀарш хьайоьллуш ю, жоьжахатин неӀарш тӀекъовлуш ю. Оцу мархий баттахь шайтӀанаш дӀадоьхкуш ду шуна. Оцу мархий баттахь цхьа буьйса ю шуна, и буьйса 1000 баттал еза а йолуш буьйса ю шуна оцу мархий баттахь. «من حرم خيرها فقد حرم». Оцу мархий баттан дика хьа ца эцна волу стаг, и диканах ваьлла хьуна, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. Иза Ахьмада, Насаичо шен хьадисашкахь дийцина хьадис ду. Оцу мархий баттахь, оцу мархий батта диканах ваьлла волу стаг, и диканах, массо а диканах ваьлла хьуна, бах, оцу мархий батта тӀебеача цунна диканах, цуьнан пайданашех пайда ца эцнарг, кхин хӀокху, кхин цул тӀаьхьа цо пайда а оьцур бац хьуна боху ду. Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь кхин а пайхамар хьадис ду, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар элира: «إذا كان أول يوم ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن». Мархий батта уггар хьалхарчу буьйсанна шайтӀанаш дӀадоьхку, жинаш дӀадоьхку аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда. Жоьжахатин неӀарш дӀакъовла, ялсаманин неӀарш хьайоьлла. Оцу хӀора буьйсанна, оцу мархий баттахь хӀора буьйсанна кхойкхуш малик хуьлу: «يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة». رواه الترمذي وابن ماجه. ХӀора буьйсанна кхойкхуш малик хуьлу, адамна и ца хазарх кхойкхуш ду-кх. ХӀун аьлла кхойкхуш ду? ХӀай дика лоьхуш верг, дика дан лууш верг, дика тӀедеана хьуна, диканна тӀеверза. ХӀай гӀо лоьхуш верг, гӀонах юхавала, гӀонаш ма де, аьлла, хӀора буьйсанна кхойкхуш ду. ХӀора буьйсанна оцу мархий баттахь Дала жоьжахати баха хьакъ хилла болу нах бу хьалха буьттуш. Иза а хӀора буьйсанна ду аьлла, элира пайхамар. ТӀаккха пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر». Пхеа ламазаш юккъехь деш долу къинош, шина рузбан юккъехь деш хилла долу къинош, шина мархий баттахь деш хилла долу къинош оцу пхеа ламазо, оцу шина рузбано, оцу шина мархий батто дӀадохуш ду, нагахь санна даккхий къиношех ларвелла велахь. Даккхий къинош тоба дан деза, даккхий къиношна Деле гечдар деха деза. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا». Мархий бутт кхаьбна волу стаг Деле иман диллина а волуш, Делах тешна а волуш, Дала шена ял лур юй хууш, Дала и мархий бутт кхаба тӀебиллина буй хууш, и мархий бутт кхаьбна волчу стаганна «غفر له ما تقدم من ذنبه», хӀеттал цо дина хилла долу къиношна Дала гечдеш ду цунна. «ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Буьйсанна гӀаьттина, буьйса яйина волчу стаганна мархий баттахь буьйсанаш йойуш, терахьнаш деш, оцу буьйсанна хьалагӀаьттина марханаш лоцуш, тӀаккха Ӏуьйкъана яа хӀумаш юуш, буьйсанна терахьнаш деш, тахӀажжуд ламазаш деш, Ӏуьйкъа ламазаш деш, и мархий баттахь буьйсанаш яйина волчу стаганна хӀеттал цо дина хилла долу къиношна гечдина аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Юха Лайлатул Къадри буьйсанна хьокъехь аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Лайлатул Къадри буьйсанна гӀатта а гӀаьттина, буьйса а йойуш, оцу буьйсанна Далла Ӏибадат деш, оцу буьйсанна Деле деха а доьхуш, и буьйса яйарх, оцу буьйсанна Далла Ӏибадат дарх Дала шена ял лур юй хууш, и буьйса яйина волчу стаганна Дала хӀеттал цо дина хилла долу къинош гечдина. ТӀаккха оцу мархий баттахь пайхамар хьадисехь, Делан салам хуьлда цунна, и марха кхаьбначунна, марха и Дала тӀедиллина дуй хууш, Дала и кхаьбначунна ял лур юй хууш, цуьнгара Делера йолий са а туьйсуш, марха кхаьбначунна Дала гечдина аьлла, и марха кхабар цуьнан дозалла гайтина. Юха буьйсанна гӀаьттина Далла ламазаш дина, терахьнаш дина, тахӀажжудаш динчарна йолу ял а, иза а делла ша хьахийна пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И буьйса мархий баттахь буьйсанаш яйинчунна а Дала гечдина. Юха къаьстина и Лайлатул Къадри буьйсанна ша цхьалха яьккхина къастийна, цуьнан дозалла а дийцина, оцу Лайлатул Къадри буьйсанна гӀаьттина и буьйса яйина, оцу буьйсанна Далла Ӏибадат дина, оцу буьйсанна Далла хьаставеллачунна Дала гечдина аьлла. И мархан денош къастийна, буьйсанаш къастийна, къаьстина и цхьа буьйса а къастийна пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ӏабдулла ибн Ӏамр дийцина, Дела реза хуьлда цу шинна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة». Марханой, Къуръаной шафаӀат дийр ду къематдийнахь. МархӀано ша кхаьбначунна шафаӀат дийр ду къематдийнахь. Къуръано ша дешначунна шафаӀат дийр ду. Оцу мархин баттахь ма Къуръан дукха доьшуш ма ду, ша вуьшта ца доьшучул а Къуръан дукха доьшуш ду. Къаьсттина цкъа дешна мархин баттахь, цкъа чекхдаьккхина Къуръан чекхдаккхича. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, суннат лерина баттахь цкъа Къуръан чекхдаккхар. Шина кӀирнах даккхар лерина. КӀирнах 10 дийнахь даккхар суннат лерина. Кхаа дийнахь Къуръан дешна чекхдаккхар суннат лерина. Кхин сиха ма деша аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Къаьсттина мархин баттахь цкъа Къуръан чекхдаьккхина, шозза Къуръан чекхдаьккхина дешна. Кхуззадаьккхина, кхин алсамдаьккхина, къаьсттина мархин баттахь, хӀунда аьлча хӀокху мархано шафаӀат дийр долуш ду къематдийнахь ша кхаьбначунна. Къуръано шафаӀат дийр долуш ду къематдийнахь ша дешначунна. Цундела мархано, Къуръано къематдийнахь шафаӀат дийр ду ша дешначунна, ша кхаьбначунна. Мархано кхер ду: «أي رب، منعت الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه». Мархано эр ду: «ХӀай Дела, дийнахь шех яа хӀума юхатуьйхира цо, молуш йолу хӀума духатуьйхира цо, дегӀан дезаш долчу хӀуманах ша духатуьйхира цо, ша шафаӀат до цунна», аьлла эр ду. Мархано къематдийнахь Деле доьхур ду, Деле шафаӀат. Къуръано эр ду: «ويقول القرآن: أي رب، منعته النوم بالليل فشفعني فيه». ويشفعان. Буьйсанна, дийнахь ша иштта Къуръан дийшира цо, я цхьамма шена деша ца хаьа доьшуш долчуьнга ладийгӀира цо, я терахь дечу хенахь терахь хьалхаваьллачо доьшуш иштта оцу Къуръане ладийгӀира цо аьлла, дуккха а, дуккха а пайданаш бу-кх оцу мархин баттахь. كل عمل ابن آدم يضاعف. Адам кӀанта мел еш йолу Ӏамал сов йолуш ю боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. 10 дикангара 700 диканга кхаччалца адам бераш вай еш йолу Ӏамал Дала сов йоккхуш ю. 10 дикангара 700 диканга кхаччалц. Марха аьлла Дала, قال الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. И марха шен дуьхьа кхобуш ду, ша цунна дуьхьал бекхам бийр бу. Шен дуьхьа, шен дегӀан дезаш долу хӀума, шен молуш йолу хӀума, юуш йолу хӀума, цунах юхаваьлла ву иза. И марха кхабар бардо ду, ша кхобуш волчунний, Ӏеса хӀуманний юккъехь. И марха кхобуш волчо цхьаьнца а дов ма доккхийла, цхьаьнца а дуй, цхьаьна а вон дош ма олийла, цхьанний тӀехь гӀийбат ма дойла, цхьанний тӀехь харц дерг ма хуьлийла, цхьамма шена тӀехь алахь а, шега алахь а, ша марха долуш ву алийла. Марха кхобуш верг къаьсттина шен матта тӀехула долуш долчух. Матта тӀехула вон болх бар, матта тӀехула халахетарш дар. Пайхамар заманчохь, Делан салам хуьлда цунна, цхьа зуда еллера боху. Иза ламаш деш яра, буьйсанна гӀаьттина иштта буьйсанаш йойуш яра иза. Делахь лулахошна шен матта цхьанний бохам бора цо аьлла, иштта аьлча, жоьжахати чохь хир ю иза аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Матта тӀехула вониг, вон дош ца алар, и матта тӀехула олуш дерг даг тӀера хьан ду боху, даг тӀехь дерг бен матта тӀехула олуш дац боху. Цундела матта тӀехула вон дош ца далийтар, и матта тӀехула вон дош ца далийтар, вуьшта дегӀаца вон Ӏамал ца яр, иза къаьсттина мархий баттахь ларвала везаш, гӀийбат дарх ларвала везаш, харц дерг адаман тӀехь кхолларх ларвала везаш, къаьсттина бусалба нахана юккъехь даьржина долу гӀийбат дарх бусалба нах ларбала безаш, бусалба нахе Дала Къуръан чохь боху, шайн бусалба веший жижиг даар дезар дарий шуна, и бусалба ваша веллачул тӀаьхьа дезар ма дацара шуна, и дийна волчу хенахь аша цунна гӀийбат дар, и веллачул тӀаьхьа цуьнан жижигаш даар санна гӀо ду шуна. А марха кхобуш верг, марха духуш долчарех гӀийбат дича марха доха а тарлуш ду боху, дуккха а Ӏеламнаха чӀагӀдина ду и боху, хьайн бусалба вешин жижиг тӀехьа марха даьсти ахьа олуш ду бусалба нахана юккъехьа. Иза жайнашкахьа и гӀийбат дар марха дохочарна и юкъа яздина дац иза, дацахьа а бусалба нах дуй, цхьана бусалба стага сакхташ дийца волавелча, хьайн бусалба вешин жижиг тӀехьа марха даьсти, марха дохий ахьа олуш ду. Къаьсттина бусалба нах гӀийбат дарх, харц дерг дийцарх хӀетте-ветте а пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, «ألا وقول الزور» аьлла, и харц дерг оцу тӀеваьлча, харц дерг ма дийцада, маттахула ма алалаш, харц тоьшалла ма делаш аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иштта ша дӀатаьхьана Ӏаччигехь, дӀатаьхьана Ӏаччигахь къамел деш волу, иштта дӀа а нисвелла, охьа а хиъна, чӀогӀа чӀагӀдеш элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, харц дерг дийца а ма дийцалаш, харц долу, харцонца тоьшаллаш ма делаш аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Къематдийнахьа: «إن للجنة بابا يقال له الريان، يقال يوم القيامة: أين الصائمون؟ فإذا دخل آخرهم أغلق ذلك الباب، لا يدخله إلا الصائمون». СахӀл ибн СаӀд бохуш, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар асхьаб ву иза, Дела реза хуьлда цунна, цо боху, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, элира аьлла: «Ялсаманин цхьа неӀ ю, Райян олуш, оцу неӀарехьа даим кхойкхуш малик хир ду. Мичахь бу марханаш кхобуш, марханаш кхаьббарш мичахь бу, марханаш кхаьббарш хӀокху неӀаре хьадуьйла бохуш, оцу чу дӀакхойкхуш хир бу. Оцу неӀарехула марханаш кхаьбнарг бен оцу неӀарехула чу гӀур волуш вац, марханаш кхаьбнарш шех бовлучул тӀаьхьа и некъ дӀакъовлур йолуш ю». Дала оцу Райян олучу неӀарехула ялсаманин гӀон долчарех дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله.